tane tepsim var. 170 liraya almıştım. İslam Bey. Kitabı hazır şubeden almışken üzerine biraz konuşmak istiyorum. Bu arada bu kitabı da aldım. Bu kitabı böyle gezinirken kapağını çok beğendiğim için sepete eklemiştim. İsmi de hoşuma gitmişti ama hiç kitaba bakmamıştım. Az önce alınca biraz karıştırdım. Öykü kitabıymış. Bence hoşuma gidecek. Şu şekilde kapağını daha net göstereyim. Ama benim asıl konuşmak istediğim kitap bu. Ağrı Dağı. Kitabı tam geçen sene bu zamanlar okumaya başlamıştım. Kütüphaneden almıştım. O kadar beğendim ki kitabı. Geçen seneden beri almak istiyorum ama ya baskısı yok ya da çok pahalı. Geçen gün Erzurum'a böyle bir iki tane kar taneciği düşünce ben bir hissettim ki bu kitabı fiziksel olarak elimde istiyormuşum. O yüzden Gardrops'tan aldım. Ama kitap sıfır gibi, o kadar iyi ki. Yakın zamanda okumayı düşünmüyorum çünkü konusu, kurgusu hala aklımda. Çok yüksek tutan bir kitaptaki. Yani böyle heyecanı, merakı çok yüksekti. Ama bütün kış böyle fiziksel olarak elimde gezdirmek istediğim bir kitap. Elimde videolarında sıkça göreceksiniz muhtemelen. Çok güzel bir kitap ya. Bir yerde kısaca konusundan da bahsederim. Ama isminden de belli oluyor zaten. Yeni seccademi göstermek istedim. Çok güzel böyle kadifemsi bir kumaşı. Şöyle işlemeleri. Böyle kenarları da, şu kısımları da böyle altın rengi detaylı. Salonun halısıyla da çok uymuş. Böyle çok kalın değil, böyle ince bir kumaş. Yanımda taşımak istiyorum çünkü ömrüm boyunca bir seccade eskitmiş olmak istiyorum. O yüzden Allah nasip ettiğince bütün namazlarımı bunda eda etmeye çalışacağım. Ömrümüz boyunca nice kıyafetler, nice zamanlar eskitiyoruz da bir seccade eskitmeden göçmek istemedim bu dünyadan. Allah nasip ederse inşallah bu seccademi eskitmek istiyorum. Ben Ramazan ayından beri, yani yaklaşık 8-9 aydır siyah bir seccade istiyordum. Şu hani Instagram'da hepimizin gördüğü, şurada minimal bir işlemesi, geri kısmı full keten olan, onun siyah versiyonunu istiyordum. Ama keten olması da beni biraz endişelendiriyordu. Hani böyle eğilip kalkarken, secdeye giderken o sertliğini hissetmek beni biraz tedirgin ediyordu. Bir türlü nasip olmadı, zaten alamadım. Sonra annemin çeyiz sandığını karıştırdım. Nasıl gözümden kaçmış hiç bilmiyorum. Birdenbire bu seccadeyi buldum ve hemen aldım. Allah hakkıyla namazlarımı eda etmeyi ve bu seccadeyi eskitmeyi nasip etsin. Biraz kitaptan bahsetmek istedim. Şöyle incecik, 80 sayfa, içinde 8 tane öykü var. Ve ben ilk öyküyü entegre çalışırken aralarda bitirdim. O kadar güzeldi ki gerçekten bu heyecanla biraz konuşmak istedim. Şöyle ben Nefeshane'yi bitirdim. Şöyle göstereyim size. Yani kitabın neredeyse tamamını çizecektim. O kadar güzel bir kitaptı. Yazarın kalemi, üslubu, betimlemeleri çok çok güzeldi gerçekten. Şöyle birkaç yeri göstereyim hatta. Yani gerçekten o kadar etkilendiğim güzel bir kitap oldu ki. Ölümden bahsediyordu. Böyle küçük küçük şu şekilde ayrımlarla gidiyordu. Bir bölümde kadının ağzından yavaş yavaş ölüme nasıl gittiğini okuyorduk. Hemen bir sonraki bölümde de o bölümde kadının anlattığı kısmı ölümün gözünden okuyorduk.
Gerçekten çok güzeldi ya. Çok etkileyici, çok hoş bir öyküydü. Şu an saat 8.30'a geliyor. Entegre çalışmayı bıraktım. Bu kitabı okuyacağım. Entegre için biraz kendimi zorladım sanırım. Çünkü başım ağrıdı. Uyumaya çalıştım. Uyuyamadım. Stres oldum biraz. Bilgilerim karman çorman olmuş gibi hissediyorum. O yüzden bıraktım entegre çalışmayı, yeter. Sabah da kalkıp birkaç çıkmışa bakarım, o kadar. Şimdi bu kitabı okuyacağım. Yine kitaptan konuşmaya geldim. İkinci öyküyü de okudum. O kadar güzeldi ki. Birinci ve ikinci öykü birbiriyle bağlantılıydı. Birinci öyküde ölüme adım adım giden bir kadını okurken, ikinci öyküde de ölüme giden kadını hayatını boyunca asla anlayamamış, içten içe kıskanmış ve öldükten sonra da onu anlayamadığı için pişman olmuş kocasını okuduk. O kadar güzeldi ki, o kadar duygu yüklü, o kadar edebi lezzeti yüksek bir parçaydı ki, sanki böyle 20 sayfa falan değil de bayağı hacimli bir roman okumuşum lezzeti aldım. Gerçekten çok güzeldi ya. Yani bambaşka şeyler hissetti bana ve ben bu kitaptan hiç bu kadar lezzet alacağımı düşünmemiştim. Ben tamamen kitabın kapağı çok hoşuma gitmişti. İsmi de böyle farklı gelmişti. Hiç araştırmadan öyle almıştım. İyi ki hiç araştırmamışım çünkü beklentimin çok çok üstünde bir kitap. Mesela bu eşinin bazı kısımları. Ya böyle gerçekten okurken içimde öyle bir burukluk oldu ki böyle bırakıp üçüncü öyküye hemen geçemedim. Biraz durup düşünmek istedim. Gerçekten çok güzeldi ya. Asla böyle öykü okumuşum gibi hissetmiyorum. Sanki gerçekten böyle kalın hacimli bir roman okumuşum gibi. Adamın öldükten sonra kadını anlaması, bunları tasvir edişi, pişmanlığını yansıtması. Of, çok çok etkileyiciydi gerçekten. Bakın ne buldum. Bir zamanların popüler, Instagram keşfetine asla salmayan o çikolatalarını. Ben de Migros'ta bulup almıştım. Böyle birkaç tane yukarıda tabağın dibinde kalmış. Şimdi onları buldum. Kitapta bayağı bir ilerledim. Ama sabah 9'da entegre sınavım, 12'de seçmeli sınavım ve akşam 4'te nöbetim olduğu için uyuyacağım muhtemelen. Kitabı bitirmek istiyorum ama dediğim gibi nöbete gideceğim için zaten 16 saat uyanık kalmam lazım, gece dahil. Ve sabah da erken kalkacağım, gün içinde de yoğun olacağım için muhtemelen bir daha uyuma fırsatım olmayacak. O yüzden şimdi uyuyacağım gibi. Piş, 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 piş.
Arkadaşlar merhaba. Kış vloglara hoş geldiniz. Artık 6 ay boyunca bolca kar göreceksiniz. Günlerdir Ankara İstanbul hikayeleri izlemekten çok kıskançlığa girmiştim. Çok şükür güne böyle uyandık. Oy. Beklenen gün geldi. Bugün kaç Kasım? 25 Kasım. Saat şu an 13-17 falan. Akşam nöbetim var. Ama annemle çıktık. Biraz kar topu oynadık. Karda yürüdük. Aşırı güzel yağıyor. Şimdi bizim oradaki BİM'e baktım. Bir şeyler alacaktım, yoktu. Diğer BİM'e gidiyorum. Of. Çok güzel. Yıllardır kara hasretmişim gibi hissediyorum. Oysa daha 6 ay önce karımız vardı. Geçen sene ördüğüm atkım ve son durum. Hemen geçen sene ördüğüm atkımı taktım. Bu sene içinde bir sürü ipim var. Beraber öreriz zaten. Şu an staja gidiyorum. Her yer bembeyaz, hala kar yağıyor. Çok güzel. Ve ben aşırı mutluyum. Nöbet çıkışı. Muhtemelen birlikte düşeriz. Kısaca inmiş de oluruz bu kadar yolu. Kendimi şey gibi hissettim. Neydi o? Buzulların olduğu yerde belgesel çekiyormuşuz gibi. Şimdi okuldan eve dönüyorum. Hocamın yanına gitmiştim. Ufak bir görüşmemiz vardı. Yolda da böyle çıkmış soruları aldım. Üniversitenin fotokopicisinden. Şu kağıt fiyatlarının pahalılığından bahsedebilir miyiz biraz? Eve gidince gösteririm. Yani çok da kalın olmayan bir tomara 160 lira para verdim. Hani fotokopi almamızın mantığı o ya zaten. Yoksa gider direkt çıkmışları alırdım hani. Neyse. Şimdi kargo şubesine gidiyorum. 2 tane kargom var. 2 kitap kargom. Birinde bir seri var. Fantastik Türk yazarın serisi. Türk mitolojisinden. 3 kitaplık bir seri.
Nadir Kitap'tan onu almıştım. Bir de Hepsi Burada'dan aldığım bir kitap var. Şimdi gidip onları alacağım. Çok güzel ya. Zaten şu an bir kargomu aldım şurada. Hepsi Burada kargomu aldım. Bir de yol üstünde tuvalet kağıdı ve rulo kağıt aldım. Ama şöyle fantastik seri olan kitapları PTT'den alacaktım. PTT'nin önünden geçtim. Bayağı aşağı indim. Ve Hepsi Burada kargomu alırken aklıma geldi ki ben onu PTT'den alacaktım. O yüzden hem eşyayla hem buzla hem de şu an yağan lapa lapa karla PTT'ye geri yürüyorum. Biraz yürümesi zor. Ama kitaplar için çok mutluyum. PTT'nin önünden geçerken Kitap Yurdu'nun sesli kitaptan Beyhude Ömrümü dinliyordum Mustafa Kutlu'dan. Ona dalmıştım. Anlatılanlar kafamda canlanıyordu. Gözümde resmediyordum derken fark etmemişim. Bunu Nadir Kitap'tan aldım. Kartona sarmışlar. İçi iyi gibi duruyor kargolaması. 3 tane Türk mitolojisinden fantastik kitabın olduğu seri. İnce kitaplar zaten, hani kargodan da belli. Bu kitap için çok heyecanlıyım. Bir de Gardırops'tan aldığım başka bir kitap var. Onu da göstereceğim. Çok güzeller. Onu geçen sene okumuştum kütüphaneden alıp. Bu sene elimde bulunsun istediğim için aldım. Bir o kitaba bir de bunlara çok yükseğim. Böyle kışın elimde gezdirmek istediğim kitaplar bunlar. Neyse, çok konuştum sokakta. Bir an önce eve gitmem lazım. Ay çok güzel tam. Hayatımda ilk defa gratisten bir şey aldım. Bir de kendime çok güzel bir pijama aldım. Kar taneli kırmızı, şu an poşette. Zaten eve gidince videonun ilerleyen kısımlarında alışveriş olarak gösteririm. Babamın arabası çok daha geniş seninkine göre. Babam 25
Tamam, o da olur. Bana pirit ver bakayım. Çocuk kızana mı gitti? Evet. Onu bak. Hadi Zeynep hala. İttin mi? Başla. His. Gidi. Sebepleri mi? Belki de. Dedi ben kullanmalıyım. Ben hiç yaşlıyım, onca düştüm de. Koy koy. Hadi koş koş. Çıkamayız. Ama çok kötü çıkarttı. Benim neyim? Şimdi dışarıdan geldim. Dereyle yemek yedik. Bir sahafa uğradık. Bir de yaptığımız kış için ajandamızda stickerlar vardı. Onları kırtasiyeden çıkardık. Ben gitmeden önce şöyle. Benim yıllar önce aldığım şöyle ikili mumum vardı. Bunların içi ortalara kadar erimişti. Kenarları duruyordu. İkisi de kırmızıydı. Onu tamamen eritip böyle bir mum yaptım. Bu mum bardaklarını Leyla bize almıştı. 2 tane gri ve siyah. Ben siyah yaptım. Böyle kış köşemi koymak istedim. Ona göstermek istedim. Şimdi bunları çıkarıyorum ve bu aralar yaptığım ufak bir alışveriş var. Ivır zıvır daha çok. Onları göstereceğim. Şöyle pazardan aldığım minik tokalar var. Küçücük. Bir tane şöyle çiçekli bir toka var. Bunları 10 liraya, bunu da 10 liraya almıştım diye hatırlıyorum. Daha sonra şöyle sonbahar köşemde kullanmıştım bir tanesini. Bunlardan aldım. Hatta kış köşem için de birkaç tane çerçeve hazırladım. Tanesini 6 liraya aldım böyle çerçeveleri. Hatta bunlar kış için hazırladığım çerçeveler. Kış köşemde zaten göreceksiniz. Minik metal bir toka. Hayatımda ilk defa gratisten bir şey aldım. El kremi. Benim elimde ufak bir alerjik durum var. Doktor krem verdi ve ellerin hiç nemsiz kalmasın dedi. Ben de kendime nemlendirici aldım o yüzden. Bu kutuyu yanlış hatırlamıyorsam 82 liraya mı ne almıştım? Yarım kilo. Bence gayet güzel. Kokusu güzel, nemlendirmesi de şimdilik güzel. Bir sıkıntı görmedim. Şunu da alttan alayım.
2025 için bu defteri aldım. Ters tutuyormuşum. Kapağını kendim istediğim gibi tasarlarım diye düşündüm. Şöyle birkaç sayfaya istediğim şekilde yaptım. Şöyle 2025 kapağı yaptım. Ajandamı yaparken zaten bir ajanda kesiti gelir diye düşünüyorum. Bunu 180 liraya aldık D&R'dan. Ve bir de şöyle kedili bir sticker aldık. Lele ile beraber aldık. Bunu da 20 küsur lira mıydı hatırlamıyorum ki. 23 ya da 26 liraydı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şöyle bir yeni alıp hiç kullanmadığım dosyam vardı. Bunun içine geçen sefer çıkardığım tüm stickerları yani kesip koydum. Ve bu kez de yenilerini çıkardık. Şöyle bunlar kış için daha çok. Bunlar Lele'nin hazırladıkları. Ben de şöyle daha çok modluk olan farklı kartuşları farklı. Çünkü farklı kırtasiyelerden çıkardık. Bundan çıkarmıştık geçen seferden ama bu sefer başka bir kırtasiyeden aldık. Cennet Mahallesi pembe sıkça yer aldı. Bunlar daha çok böyle modluk olduğu için tonları o kadar beni rahatsız etmedi. Şurada biraz Haydar seçeğim var. Şu fotoğraf 2 tane bana ne yaptığını biliyorumu hatırlatıyor direkt. Onu da okumak istiyorum zaten bu kış. Bunları da keseceğim zaten. Kesip bu dosyaya koyacağım. Ardından şöyle uzun zamandır almak isteyip sonunda alabildiğim o 2 kitap. Hepsi buradan. İkisine de 98 liraya mı ne aldım. Bunlar şöyle oldu. Kitap Yurdu'nda Ketebe Yayınları'nda %50 indirim vardı. Baktığımda hepsi burada da neredeyse aynı fiyattaydı. O yüzden hepsi burada daha hızlı diye hepsi buradan aldım. Ethem Bakar'ın İrade Terbiyesi ve Taha Kılınç'ın Dil ve İşgal kitapları. Bunlara bayağıdır gerçekten istiyordum. Ardından bu kitap. Bunu çok önceden almıştım. Okumak istediğim için yanımda getirmiştim. Karıştırmışım. Kapağını ve ismini çok beğendiğim için bayağıdır göz hapsindeydi. Sonunda almak nasip oldu. Hepsi burada da kuponum vardı. O şekilde aldım. Ve Ağrı'da. Geçen sene Ekim-Kasım gibi bu kitabı okumuştum. Kütüphaneden alıp okumuştum. Şans eseri hiçbir bilgim yoktu. Çok etkilenmiştim. Gerilimi, merakı, heyecanı, içindeki ilişkiler çok güzel bir kitaptı. Hala yani tesiri üzerimde. O yüzden bu sene okumak gibi bir düşüncem yok ama bu sene kışın sıkça elimde olmasını istediğim bir kitap bu. Bayağı zaten uzun bir süre stoğu yoktu. Stok gelince de fiyatları çok uçtu. Hepsi burada da 700 küsüre görmüştüm. 670 lira mıydı neydi? Ben bunu Gardrops'tan aldım. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Yazarım yine. Kısaca bahsetmek istiyorum böyle. Ağrı Dağı'nda Nuh'un gemisi olduğu varsayılan bir gemi bulunuyor ve bunun için uluslararası bir komite toplanıp bu gemiyi keşfe geliyorlar. O komitenin grubun başkanı, bu konunun lideri gibi konumunda olan bir çift var, karı koca. Hem onların ikili ilişkisini hem o grubun ikili ilişkisini hem de Nuh gemisinde paranormal olayları okuyoruz. Gerçekten çok hoşuma giden bir kitap olmuştu. Tamam, şu an direkt geçiyorum. Nefeshane'den de bahsettim. Hepsi buradan diğer bir kitabım. Hangisiydi hatırla? Ha evet bu. Bunu Telegram'da bir indirim grubu var. Oraya atmışlardı. Bir arkadaş okurken biraz rahatsızlık verdiğini ama okunması gerektiğini söylemişti. İsminden de anlaşıldığı gibi biraz bu konularda bir kitap okunması gerekiyor. Kapağı da aslında güzelmiş. Şimdi az önce sanattan aldığım kitapları göstereyim. Bu arada çok soğuk hava. Şu parmağımı mosmor olmuştu. Neredeyse hiç hissetmiyordum. Gerçekten çok soğuk. Eve geldim. Ama o sıcağı hala hissedebilmiş değilim. O yüzden yeleğimi giyinip oturdum. Mutfağa girmem lazım. Yemeği yapacağım. Hazır giyinirken bir an önce videoyu çekeyim diye düşündüm. O yüzden oturdum. Uçabileceğini hayal eden tavuk. Bunu 30 liraya aldım saftan. Durumu gayet iyi. Şöyle. Kristin Hannah'tan Kış Bahçesi. Bunu 100 liraya aldım. Bu biraz böyle kitap biti dediğimiz sıra lekelerden oluşuyor. Kışın okumak istediğim için. Ve Sarahçı'nın Börükten Kış'ını aldım. Bu saf bizi bayağıdır gidip tanıdığımız bir saf olduğu için bize kitaplar ayırıyor. Sağ olsun. Ve ben oraya 3 ya da 4 kitap daha ayırdım. Biri Sarahçı'nın Mart Menekşeleri. Biri Tes'in İkiz Bedenler kitabı. Hem de ciltli bir kitap. Bir kitap daha ayırmıştım. Seni hatırlamadım. Onları da birkaç vakit kalmadan gidip alırım diye düşünüyorum. Bu ikisini de 150 liraya aldım. Börükten Kış ve Mart Menekşeleri benim lisede kütüphaneden okuduğum kitaplardı ve çok severek okumuştum. Zaten Sarahçı'nın, Kristin Hannah bu tarz yazarlar bizim lise dönemlerimizde daha sıcak gelen popüler kitaplardı. Ve o dönem hislerine daha hitap ediyordu ama Börükten Kış ve Mart Menekşeleri bende yeri ayrı olan kitaplar. O yüzden o ikisini tekrar aldım. Bunu da kışın okumak istiyorum. O yüzden bu ikisine öncelik verdim. Diğerlerini de bir an önce gidip saftan alacağım. Ve Nadir Kitap'tan almıştım bunu. Nadir Kitap'tan aldığım Türk bir fantastik seri. Bu üçü de normalde Kitap Yurdu'nda %50 indirimdeki satılan kitaplardı. Ama ben Nadir Kitap'ta yeni baskılarını buldum. Kitap Yurdu'ndaki farklı bir yayından baskılardı. Bu baskılar daha da hoşuma gidince bunu aldım. Ufuk Tufan'dan bu bir ikinci kitap böyle. Yafes'in Oğulları birinci kitap. Türk Piramitleri ikinci kitap. Börü Pençesi üçüncü kitap. Gerçekten güzel kitaplar bence. Böyle 3 kitap. Bir de sahaf sağ olsun yanına ayraçlar koymuş.
Şu çok hoşuma gitti. Böyle de. Bir de şöyle bir telefon tutacağı aldım. Benim telefon tutacağım vardı ama kedilerim hep ısırdıkları için bayağı kötü hale gelmişti. Böyle mavimsi grimsi bir renk aldım. Kış köşemde de güzel olur diye. Alışverişten bahsetmişken o kısımda göstermeyi unutmuşum. Bir de şöyle polar bir pijama aldım. Tamamen böyle kırmızı ve kar tanesi diye tam bir kış pijaması olarak hissettirdi. O yüzden aldım. Bunu da 100 liraya aldım. Bence gayet güzel. Hatta çok güzel. Güz vloglarımdan birinde bir pijama daha almıştım. Hemen onu bulup geleceğim. Geldim. Bu tam böyle yılbaşı. Bu da böyle tüm kış için. O kadar güzeller ki. Böyle 2 tane birbirinden güzel pijamam var. Bunu da çok beğenerek, çok severek aldım. Bunu 100 liraya aldım. Bunu da 125 almıştım. Gerçekten güzeller. Bu ikisi de Migros'ta görüp aldığım kış tabakları. Bunu çok beğenerek aldım. Kardan adam. Kışın masamda sıkça göreceksiniz zaten. Bunu 50 liraya, bunu 100 liraya aldım. Şimdi oturdum. Bunları kesmeye başlayacağım. Kestikçe şöyle dosyamın içine yerleştireceğim. Son 2 kağıt kaldı böyle. Bunlar kartuşları, renkleri daha güzel olan, daha canlı olanlar. Bunlar biraz daha solgun. Şöyle göstereyim. Bayağı da bir var. Hatta şöyle.